Awle, lungawi e, ṭongkam nal lo pawl ka si ve, ka sim fiang thei pei maw thei lo. I, a tawi tete, comment lam i suttu tla an um a si le, in sut ding awm awk tete cu rel tlang ko sehla ti, tin kan feh pei i, si lungawi ngaingai. Caan ṭha in pek le i Pathian nih tuzan ah si. Pakhatnak i, mi khun ah kha Laiza lam kan hruaitu pawl, CB hruaitu an va fehmi thu kha a si. Cumi ah khan thu tampi a um i, ziangahtile Laitlang ah kha CC le CB tiin a um cu zo hmuahhmuah thei kha si. Asinain tuhlan ah CC khal nih a tong dah lo i CB thawn hi cu, malte Zoom ti vekin cu tong awk caan kha a rak um ṭheu. Nain, tu vek i, minung in person rori i, minung le minung rori i tong awk timi hi tu ṭum lawngah a si. Laimi miphunpi a huap hleice ding tiin tla ka ruat. Ziangahtile tu hlanah, tu ṭum i an fehnak hi kan Laitlang do awk dan le ralhrang do dan le, kan politic a sia maw, a ṭha maw, a feh dan pawl kha NUG le KIA lam nih an rak thlir ve nasa ti kha a fiang. Curuangah cun an rak thlir i tu kha, Buchuk Kom maw rori ti, KIA i ralbawipi rori i a sawm haimi kha si, CB pawl kha a sawm a si. Curuangah cun CB i, kan hotu pawl, Kanpalet in siseh, Mindat in siseh, Matupi in siseh, Falam in siseh, Tidim in siseh, an feh hai, kan hotu pawl an feh a si. Cunah i an relmi bik cu kannih cu, ramfarah le a thok pek kan si ruangah hi, va dil ciamco ding le, ziang maw in bawm uh ti vek ciamco ding a bang nain kan hruaitu pawl nih kha a cu vek zawng in an feh lem lo. Tikha nei zet ten ka ti vai cu ti, ziang si in sim duh, ziang si, NUG lam le, KIA lam i, ziangmi pawl thu ṭha si kan lak thei ding ti khan an ngai khio khi si. Curuangah cu, tu hlan i raldo pek ti, raldo pek ah kha CNA pawl kha an rak cang thei lo i kum khat zik te ti. Ral an do lo. Cu kannih cu NCA thumi kan si ruangah timi pawl cun Laitlang i sinak hmuahhmuah kha NUG thawn le lethmat an hei ṭhu lo lioter ti mi khar duh ah, lamzin khar duh ah an rak tuahmi pawl a si. KIA thawn le an rak kom aw. Kum reipi KIA hnenah kha tindan an rak kai. Sibu tindan tla, CNA cun tampi a rak kai zo. Kan theih ṭheh ciami si ko. Cumi ruangah khan KIA nih kha thungaipi ah a rak ruat dah si CNA kha. CC si lo maw? CNA kha. Curuangah tu kha an thuthuk, Laitlang i kan thuthuk ka ti pei cu an thei vivo ruangah kha CNA nih a huap ual lo timi kha an thei si. Curuangah cun, amah Buchuk Kom maw rori tu hlan i, Laimi bomnak, meithal in siseh, idea in siseh, phunphun in an rak bawmmi kha, himi ah cu a huap ṭheh ual lo timi kha an hmuh fiang ruangah CB sawn hi, Laitlangpi sawn ah hi cun a kimcang sawn si lo maw? A si lo le, CC le CB tla lungrual an ṭul si lo sawm. CNA nih a tuah dan hi a hmaan ṭheh maw aw timi kha tungtatnak thawn in sawmnak a si ko tiin ka hmu. Curuangah cun tu kha cu, laksawng tete tla an rak ṭhen hmang. Cumi kha cu a lengah hi an langter ngam lo in ka thei i kan hruaitu pawl nih cumi cu ka rel lo ding i curuangah tu hlanah Laimi aiawh in ti kan rak bawm ṭheumi kha, CNA kan rak bawm ṭheumi kha a kim cangah Laimi huap i ralkap an si i Laimi an si tiin kan rak ruat. Cumi kha cu a danglam thlang a bang, Laimi huap a si lo ding a bang timi kha thuthuk bik ah ka ruat. Curuangah cun Laimi hrangah hi thufiang felfai NUG in khal siseh, KIA khal in siseh, an ruat felfai in ka hmu. Curuangah cun tuhlan ih meithal in pekmi tla kha CNA nih a ṭin in himi kan ta an timi tla a sual lellel. Laimi huappi in cun zin in kham ciamco mi pawl tla a sual lellel. Cumi pawl kha atu ahcun fiangfai felfai zetin a ra vivo thlang ding, Laimi huap hi ziangmi a si timi kha a ra vivo ding a si timi kha mikhun pakhatnak ah sisehla, cun online ah tla tampi zoh ding a um thlang, hmuh ding a um thlang ih anmah kudai ih simmi, a fehtu pawl ih simmi a um ko. Cumi kha an sim siang zat kha a si. Cumi lo cu kan ih theih ban tla kha a mal zet. Cun an ziang ka ti ding, hlu a chiat, an ṭuan tlang dan ding pawl kha cu tampi a um ko. Cule NUG le KIA cu theih vekin ralhrang do duh ṭengṭeng, ralhrang do rero an si. Cumi cu a fiang. Curuangah CNA vek ih ralhrang do vek, vek lo vek, atu fang tla cu Halkha boruak tla kan thei cio ko ih ti. Cuvek kha kan dinhmun a si. Curuangah piatta zet ih dotu an si lo ti kha kan hmuh dan a si. Cucu ka run rel hmaisa bik duh. Mikhun pakhatnak sisehla ti. Cumi parah sut duh le ziang maw a um si le ka theih ban tawk te cu simawknak tla rak um leh ko sehla tiin ka ruat. Cun pahnihnak ah Falam kiangkap thei cia vekin Falam ah hi ralhrang lawng kan rak do cu Falam mipi in CNO CNDF cu a ṭuantu le a hruaitu le ṭuanvo neitu an si, a tak ih va dotu an si, tawlreltu an si. Asinain vankau ih ralhrang kan do khi Falam mi hmuahhmuah, leilung tlun ramsung ramleng ih ummi hmuahhmuah ih domi a rak si. 95% cu kan luan hrimhrim Falam mi kan do. Mah lawngte sumpai khon tengteng lo hi cu tampi um ko ding e. Asinain kan thinlung in a dotu Falam CNO CNDF thlawptu kha kan mipi zate rori a si timi kha hmaisa bik ah rel ka duh. Cunah ralhrang cu Pathian nih ti harsa zetin nunnak tampi liam in kut le ke ti, kan taksa ih kan ṭul zetzet mi tampi liam in Pathian nih nehnak cu in pe riai si. Asinain tu ih kan ruah ban leng politics a ia cu kan el awk ko, phunphun a um ko. Asinain a tak ih tuahmi tuṭum ih Falam CNA, CNF an rak lut ih politics thawn siseh, hriamhrei thawn siseh an rak lut hi kan Falam mi nih cu kan ruah ban leng kan ral kan rak nei a si timi hi fiangten kan theih ṭul. Hakha Thantlang do loin, ṭuat hnik uh, ralhrang do loin, Hakha Thantlang ah ralhrang an um ṭengṭeng lai. Do loin, ralhrang hlon cia, ralhrang in dawisak cia, Pathian zaangfahnak in Falam ah kha ra lut in, tu kha Falam kiangkap ah tax khuan duh ruangah an rami kha a si. Cun kanmah CNO, CNDF khal le cu Falam ram ihsin ralhrang dawinak ah kan bang tuk, sumpai siseh, thazaang siseh, damlonak in siseh, a carek hriamhrei in siseh, phun tampi in kan bang zet lai ah kha, a Kawl ṭong vun sang sehla a kuat kawng lak in ti. Tikcu remcang lak in Falam kha in ra, ziang kha ti ding, in phiar sawm, in do, thil buainak an tuah, cumi kha kan dinhmun kha a si. Curuangah cu kan bang tuk ruangah kan do khal le cu thlakhat maw, thlahnih maw hrawngah kha kan bang sinsin pang ding ti ruat ah tu kha thazaang lak in kan um ko. Falam kiangkap ah kan um ko. A rei lo ding. Cunah politics in maw, asilole hriamhrei in maw timi kha kan ruat ve thlang a cu timi kha kan Falam mipi ramsung ramleng i ummi kan zaten ka lo sawm hngai si, ka lo forhfial hngai si, a ṭul dan dan in kan cang ve ding a si timi kha sisela, tu hlanah an ṭongkam men si ding tiin kan rak ruat. Maryland CBMC ah Ukatha CC in siseh, CNF in siseh, Ukatha a si, Min Aung Hlaing vek i Ukatha ti aw ṭengṭeng a si. A hmin tla kan run rel ko ding i Zing Cung, Pu Zing Cung kha a si. Maryland CBMC ah kan dung in thlun lotu hmuahhmuah cu AA thawn kan ral an si a ti kha a rak ṭong dah. Cunah kanmah page ah kan meetingnak ah cu sit in cingya si lo sawm ti kha keimah nih ka rak ṭong dah a si. Cumi kha a takin an tuah ti hi tu ah hi a lang a si. Curuangah cun um men a ngah lo. Kan tuah dingmi kan tuah ve ṭul. Ngingchiang in a cang thei si le a ṭha bik si ko. Politics an tla si le an thluak nei zat le ziang kan nei ve ko. Cumi kan tuah ding netnak ah hriamhrei kan nei ve ko, kan kai ve ko. Kan mino tampi 400 500 in hriamhrei an kai ko. Ralhrang tla kan dawi thei ve ko. Curuangah cu kan Falam ram humhualnak ah cu a niam bik ihsin a sang bik tiang kan cangvai thlang ding timi kha a run sim ka duh i, tu ah hi Falam kiangkap ti kha in suhmi a si ruangah gate, Falam ram ah gate 17, 18 lai an tuah ti si. Ralhrang um i um nawn lonak ah an tuah i, an tuahsan bik cu sumpai an khon kha si. Tax an khon, Thlanrawn, Lungpi Lungrang Thlanrawn ti, cun, Zathlir Khawthar, Zathlir ah a si, Surbung ah a si. Cumi pawl ah gate an tuah i kan mipi hnenah hi a motorcycle ti vek, motor to tla cu ke i feh tla hi cu an sitsi, an sitsi ta i, sumpai dil lo caan cu an nei a bang lai. Cunah atu kha motorcycle siseh, motor siseh, malte fehmi pawl cu ziang hmuahhmuah kha paisa an dil ṭheh. Cun kan kiangkap i kan khua, Falam kiangkap i khua pawl lakah lo ṭha le hmuan ṭha tete, cirhti umnak i hmuan ṭha tuahmi tete pawl kha rawl an dil, hmuan rah thei, thil, hangnah hangrah an dil, ar le vok tiang hi cu kan thei hrih lo. Cun ar tla cun dil phahphah cu um zo. Curuangah ralhrang hnakin, kan hmuan thil le kan ei in pawl kha in ei sak in in dil. Cumi kha thinnat kan thiam ṭul. Kan Laitlang ralkap an ti aw nain Laitlang i hmun tin i pommi ralkap an si lo. Anmahte hrilawkmi ralkap. Anmah tein CC ti awkmi ralkap, anmah tein CNA, CNF ti awkmi ralhrang ralkap an si. Falam peng hrimhrim nih a tihmat kan piu in kan thlawpmi, kan ṭhohkhanmi ralkap an si lo lawlaw timi kha ka lo sim duh. Cunah, khinah lamah tla a run lang leh ding i 1G, CC 1G timi thawn tla. Kannih CNO, CNDF cu Falam 95% nih hrilmi rori a si. CNO, CNDF khi kan Falam ralkap, Falam humhimtu ding i mipi i kan hrilmi rori an si. CNA, CNF kha Laitlangpi nih hrilnak an nei dah lo. Anmah ten cu kan si an ti awk. Falam ram ah tla cu ral bik tluk ah in ret i Falam ram nih hi cu, Falam mipi nih hi cu, kan theihthiam i kan huat lawlaw a cu si mai. Falam mipi nih kan thawp i, kan letkhanmi CNO, CNA, CNF an si lo lawlaw. An dakṭha America i pastor pawl hlanlai i ZBC sanlai i GS rak ṭuan rori nih a ṭong i Falam pawl kha CNF, CNA ah an um ko. 25% hrawng lawng nih an ṭhohkhan lo. 75% nih an ṭhohkhan ti vek tla ṭong ngam cu maw? Lamlam ah Falam peng ah, 0% si mai. Lakha an pek i an lam i an hruaimi ralkap malte a khua in A cumi khua kha ralbawi kan lo pek ding ti hrawng fang ih an luttermi malte, ei in ding hawl thei lo ruangah maw, a ziang ruang ih rak lut pang pawl kha cu pawl lawng nih an ṭhokhan. Cu lo hmuahhmuah nih kan ṭhokhan lo timi kha nan theih ṭul. 95% nih kan ṭhokhan lo. Cu ruangah cu Falam ah CNA, CNF an um thei lo hrimhrim ding timi kha hinai sin kan lo rak sim than duh. Tu ah cu Falam ram ih an hnaihnok reromi cu ei le in an dil, paisa an khon. Cu ralhrang um nawn lo hnu ih cumi rak tuah duhtu, mai miphun lak ih rak tuah duhtu kha Pathian theite an si pei maw? Miphun duhdawtte an si pei maw? Mi hnaihnoktu, Falam ram hnaihnoktu an si ko lo maw timi kha kan ruahthiam a cu timi te kha kan Falam kiangkap ih tu fang ih a umdan thawn. Cun anmah cu fimkhur takin an um awkter ih Falam khuasung ah cu lut lo vekin an um. A ziangtin maw, civil form in maw, a ziangtin maw, thlingthla zawng in maw, ṭhohlangi zawng in maw, an lut ringring thotho. Cumi kha tu fang ih Falam sung le Falam kiangkap ih kan umdan si. A cuti Falam kha kilkhawitu le tu fang cu rambuai a si vekin vengtin ih iatkuat tin nih thianfainak an tuah mi tete ti vek, an mai tuahter mi vekin credit cu an lak lala ve men mi si. Zianghman a si lo, Falam cu Falam a si ko. Falam cu Falam miphun nih a uk ding ih Falam ralkap nih a kilhim ding ih humhualnak lam khalah CNO, CNDF mipi hrilmi rori, Falam mipi ih hrilmi rori nih a kilkhawi leh ding ti kha nikhun pahnihnak thawn pehpar in ka run sim duhmi sisehla. Cun Aw, malte kimi, Au tuk maw? Aw, na relmi sung ihsin kha ka sut duhmi kha um bet ih, cumi pakhat te kha ka run lo sut ta duak ding ih kha, cu ṭheh le mekhun pahnih a tangmi kha khitin nite kan run ko ta ding ih a run pek ding ih. Khimi tu Falam kiangkap thu ah khan CDF Hualngo, HPO pawl thawn agreement an tuahmi kha na hmuh dan ziang te si khami kha an agreement kha ziangmi, ziang vek agreement an nei timi kha online ah tla cu anmah HPO lam nih cu kanmah lam ih a leakmi si lo, CNA lam ih a leakmi si himi agreement hi tin cu an rak sim ve rero cu si himi kha na hmuh dan an agreement ih an canganmi le an signmi kha ziangmi ziang a hawi timi kha na van sim ta cu ṭheh le nite kan run ko mai nang. Aw, si, anih kha agreement leakter timi kha an leakter hrim ding. Ziangahtile CNA, CNF cu politics ah an thuk tuk zo, an sang tuk zo, an thei tuk zo, kum 30 luan an tuah zo ti. No way! Hrokhrawl lawng si an thiammi. Politics ah Pathian thu thawn a danglamnak a um lo maw? Curuangah Pathian thu vek ih kan Bible ah tampi lang ko si, hruaitu Pathian thei le hruaitu Pathian thei lo lungruh em em pawl ih hruaimi kha danglamnak tampi kan Bible nih in zirh, in sim ko. Tu CNA, CNF tla hi hrokhrawl si cu. Tu tla kha, khavek kha an leak out ter hrimmi si. A nu ni in Hualngo pawl kha an kick out si mai. Hualngo pawl kha atu cu kei ka hmuh dan cun ziang CNA, CNF ih palik fang an si. Gate hmuahhmuah ih sumpai hmuahhmuah an khonmi khi CNA, CNF nih a rih khuadar siseh, Ṭio siseh ti, lamzin tluan siseh, CNA tang ih an vung um ding khi a si mai. Cu bak lo a um lo. Curuangah cu Hualngo CDF pawl kha an ruat sual lawlaw ih neinganyi le ram thuhla hi an rak cuai uah lo lawlaw ti kha a fiang. A khavek men ih hriamkai malte ih tuahsakmi men in Hualngo ram timi kan ngah ding tin maw an ruat? ISIS pawl vek si cu maw? Khai Syria kiangkap, Iraq khami karlak ah misual tuah awk ih mi hngawng an tan hluahhlo ih ram thar an din tum vek khi a cang cu. Tuah Paletwa, sorry, Tonzang ram a si, Tidim ram a si, Falam ram a si. A cucu CNA nih a pe thei ding maw? Thil cang thei lomi kha vision ah an lut awkter ih ram thar din an tum. No way! An khua hmuahhmuah Falam ah khua 30 le Khuariat Falam ram sungin an ti. Cumi khua ah khawnga fang lawng si, Hualngo ka ti pei ṭong hmang ti, ṭhate hmangmi khua, khawnga khuaruk fang si. Cu lo hmuahhmuah kan cawk rawi awk ṭheh. Falam hlang hmangmi khua tampi um ve. Cuvek pawl hmuahhmuah siseh, Tidim ram ta siseh, Tonzang ram ta siseh, kan ram an ti. Hualngo nih ram an nei dah lo. Cumi kha kan ngah thei pangah an ti, CNA, CNF kha an va tlon si. Curuangah cu, cumi kha tikcu remcang lakin CNF, CNA nih kha tu vekin an run tuahnak khi si. Tu cu an palik, an pitu sit kha si mei. Curuangah cun ka hmuh dan ah cun Hualngo pawl hi ziang tikah an hmu fiang ding i ziang tikah an sir aw ding ti kha si ko. An lu lam, an gate lam, sumpai lutnak lam hmuahhmuah Hualngo nih thu a nei nawn lo. Khami kha an tuahmi si. Cumi kha a thiang maw? An fim tuk ruangah a lut maw? Lam lamah an hrokhrolmi ruangah a si. Tu i hi kan secretary Billy i a run sermon vekin ti. Pathian thu cu ling a hnin, harsatnak lakah a ra lut lo ti. Thlipi a hrang, an hmu cuang lo ti. Mei a kang, Pathian kha an hmu cuang lo si, Elisa kha. Ziang tikcu ah an hmu? Dai khipkhiap ten zilthli thiang a rak hran caan te ah kha Pathian thawn an tong aw a si kha. Curuangah dai ten Falam pawl thinlung ṭhatnak, Falam pawl i duhnak hi Pathian nih a theihngilh ka zum lo kei cu. Curuangah dai khipkheu ten Falam cu Falam a si leh thotho ding timi kha sisehla, an sa chuk thuhla thawn cu Hualngo kha, CDF kan ti ding maw? Hualngo politics sia lut pawl kha an car ruiro si mei, an ṭum ruiro si mei. An palik le an pitu sit le cumi tirhkah tidai va lawk ta an ti ding i, a cu vial si mei, cumi te kha ka sim duh, ka hmu tawk te sisehla ti, cumi parah a sut duh le ruahdan um le cu vun sim awk vivo tla si ko sehla ti. Cucu si, ka ṭong tla sau men thei, ka mut tla lut ve ṭheu, thungai thu tla ka thei fiang tuk ve tikah a rei pang tla si le cu in rak ngaithiam uhla, kan rel rero ko ding, kan neh hlan lo, Falam peng kha Falam ta, Falam mi, kan kilkhawi awk hlan lo, kan rel ding, kan sim ding, kan khon ding, kan do ding. Cumi kha Pathian thu thawn pelh sual lo ten a dikmi in kan feh ding ti kha ka run sim duh sisehla ti, lungawi.